Yang di kampung sama di kota, semuanya butuh duit. Oh, nggak boleh gitu, Nip. Kita kan sama-sama friend. Bagi-bagi dong rezeki. Mentang-mentang lu yang dikasih, gua yang kagak. Eh, dia ngasihnya kan ke gua. Bang, terima ya. Buat di rokok. Kan saya terima. Lah, Jaki ya? Wah, lah, lu. Diapain sih itu customer? Sampai dibentak-bentak begitu. Lah, gimana mau sukses? Gue pengen lihat kebisaan lu, Ki. Kenapa lu? Aduh. Lu ngapa? Lu yang ngeladenin dah. Gua nyerah. Kali ini gua hari paling apes. Udah, lu yang ngeladenin dah. Lah, kan ini jatah lu. Gua nggak sanggup. Yakin Gua nggak lu? sanggup dah. Yakin lu? Iya. Buat gua. Iya. Mampus. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Enak lu, gua kenain. Nah. Bantal, Pak, bantal. Ini bantalnya mantep, Pak. Empuk, pala serasa ada di awan. Ya, dia nunjuk yang lain aja lagi. Kaburin. Di mana-mana di atas dunia banyak orang mencari duit. Yang di kampung sama di kota, semuanya butuh duit. Curang lo. Curang apa gua? Lah, kan tadi gue yang ngangkat busa. Gue yang makum, gue yang ngikat, gue yang manggul. Nggak boleh gitu, Nip. Kita kan sama-sama friend. Bagi-bagi dong rezeki. Mentang-mentang lu yang dikasih, gue yang kagak. Lah, lu dia ngasihnya kan ke gua. Bang, terima ya. Buat di rokok. Kan saya terima. Iya kan, bukan berarti itu punya lu semua, Nip. Punya gua juga ada, jatah gua juga ada. Lah, jatah lu mah ntar sama yang lain. Ini Lah. mah gua dulu. Jadi kalau ada tamu, gua yang layanin, gua yang dapet, lu gua nggak bagi ya? Kan bagian-bagiannya udah. Ah, curang lu, Nip. Nggak bisa gitu, Nip. Lumayan, coy. Buat di rokok. Pokoknya gua nggak mau tahu. Kalau ada pelanggan, gua yang layanin. Begitu? Iya. Awas lu. Lah. Oke. Duit, duit. Ada pelanggan. Ya Pak, ada yang saya bisa bantu Bapak? Wah, dilihat-lihat dulu Bapak. Barangkali ada yang cocok untuk Bapak. Berapa harganya? Waduh. Hah? Saya emang nggak dijual, Pak. Oh, mau gara-garanya. Kasur, kasur. Lah, Jaki ya? Pak, lah, lu. Diapain sih itu customer? Sampai dibentak-bentak begitu. Lah, gimana mau sukses? Gue pengen lihat kebisaan lu, Ki. Lah, customer pengen ngadat. Kasur. Itu tebelnya 30, Pak. Panjangnya 2 meter, lebarnya 180. Totalnya 3.550.000. Gimana? Berapa? Oh, itu. Itu tebal 20, panjangnya 2 meter, Bapak. Lebarnya 180, totalnya 27. Lumayan. Ya, dapat customer 3,5 ons. Berapa? Berapa? Sopabet. Pagu! Pagu! Berapa? Bangku! Buset, itu Jaki. Sopabet. Bangku! Bangku! Diapain sih tuh sama? Lah ngapa lu? Aduh. Lu ngapa? Lu yang ngeladenin dah. Gua nyerah. Kali ini gua hari paling apes. Lu yang ngeladenin dah. Lah kan ini jatah lu. Gua nggak sanggup. Yakin Gua nggak lu? sanggup dah. Yakin lu? Iya. Buat gua. Iya. Yakin? Gua tuh ambil dah semuanya dah. Ambil dah semuanya dah. Tipsnya buat gua. Iya. Ah, lu memang udah buat kuli sama kuli aja. Pakai belajaran dagang lu. Mampus. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Emang enak lu mau kerjain. Nah. Bangku! Bantal, Pak, bantal. Ini bantalnya mantep, Pak. Empuk, pala serasa ada di awan. Tidur bakal pulas. Iya, oh, pokoknya Kak, dijamin kagak bakal ngiler. Ah, dia diem aja. Guling, Pak, guling, guling. Wah, elah. Ini guling bukan sembarang guling, Pak. Wah, elah, kalau dipeluk, Pak, bukan serasa guling, Pak. Serasa meluk tetangga. Berapa? Berapa? Ya, ilah. Dia nunjuk yang lain aja lagi. Jadi Bapak mau yang ini? Oh, kalau yang ini mah Pak, gratis aja buat Bapak. Nih, ambil. Enggak ah. Gini-gini amat ya. Hari apa sih ini? Dapat customer gini-gini amat. Mampus lu nih. Emang enak ngeladenin orang gila. Gila lu. Orang gila nih. Orang gila.